Эгер де биз къарасакъ, намаз чакъырмакъда нече сёз бар деп, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ахырына етгинчеге, ла илагьа иллаллагьгъа ерли нече сёз бар? Биз табарбыз 50 сёзню. Гьали бу нени англата? Биз билебиз бир савапгъа 10 савап язылагъанын. Гьали бу ерде беш намаз чакъырагъангъа бир савап 10 савап бола буса, арттырсакъ, 50 бола. Шол намаз чакъырманы сёзлерин англата. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Ким бир савап этсе, шогъар 10 савап язылар», – деген. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам да гертилеген шу ишни, ол айтгъан: «Беш намаз буса, 50 болур», – деген. Неге тюгюл де Аллагьу Таала савапны арттыра. Гьали намаз чакъырмакъ деген арапча сёз Къуранда нече ерде гелген? Ким биле, кёп ерде гелген, тек биз оьлчемейбиз. Азана деген сёз эки ерде эсгериле. Муаззин деген сёз эки керен эсгериле. Аззин деп айтагъан сёз буйрукъ гьисапда гелген бир керен. Бары да беш бола. Намаз чакъырмакълыкъ булангъы сёзлер Къуранда беш керен геле, ол да беш керен намаз чакъырмакъ англата гечеде, гюнде. Гьали арап тилде нече гьарп бар? 28. Алиф, ба, та, са, ахырына ерли. Шу гьарпланы Аллагьу Таала айыргъан арап тилге, арап тил Къуранны тили. Гьали сорав берсек, нече гьарп къоллана арап тилден намаз чакъырмакълыкъда? Бары да гьарп къолланамы дагъы? Яда бир нече гьарплар къолланамы? Бир нече гьарплар къоллана. Намаз чакъырмакълыкъда къолланагъан гьарпланы санаву 17-дир. Бу санав нени англата? Шунчакъы ракаат этилине гечеде, гюнде беш намаз ичинде. Биз эртен намазны этегенде эки ракаат къылабыз. Тюшгю дёрт, экинни дёрт, маркача уьч ракаат, яссы дёрт бола, бары да 17 бола. Субгьаналлагь. Субгьаналлагь. Аллагьу Таала шулай ажайып тизген, инсанланы юреги титирей шу низамны гёргенде. Аллагьу Таала айыргъан шулай арив намаз чакъырагъанлыкъгъа арап тилден 17 гьарпны. Бу янындан къаршысына этген борч намазны ракаатларына 17. Ойлашып къарагъыз. Булайлыкъны адам оьз башына къуруп болагъан затмы? Арив. Намазны чакъыра савлай йыл. Биз билебиз, йылда 12 ай бар. Аллагьу Таала Къуранда шолай айта: «Гертиден де Аллагьны янында айланы санаву 12-дир», – дей. طبعا المقطع الأول: الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. كم؟ Нече болду? 12 гесек, 12 айны санавунда. Бу ерде Аллагьу Таала билдиртме сюе сагъар, гьей инсан, шу тавуш савлай йылны ичинде токътамай деп. Лап ахырынчы гесегинде намаз чакъырмакъны къайсы сёздюр? Ла илагьа иллаллагь. Нече гьарп бар? 12 гьарпы бар. Субгьаналлагь. Инсан бек ажайып бола бу къурумну инчелигин гёрген заманда. Намаз чакъырма ичинде 12 гесек бар. Лап ахырында лап да сыйлы сёз, оьзлени бары да пайхаммар айта гелген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, лап да сыйлы сёз менден алдынгъы пайхаммар айта гелген, ла илагьа иллаллагь деген. Шону ичинде де 12 гьарп бар. Субгьаналлагь. Намаз чакъырмакъда къайсы сёз булан башлана ва бите? Биз олай ойлашма да билмегенбиз, нечакъы эшитсек де. Къарагъыз бу инче затгъа. Лап биринчи сёз Аллагь, лап ахырынчы сёз де Аллагь. Лап биринчи сёз Аллагьу акбарда Аллагь ва бите ла илагьа иллаллагь деп Аллагь булан. Къарагъыз, Аллагь билдиртме сюе бу ерде шу намаз чакъырмакъ Аллагьдан экенин. Къайсы сёздюр оьзю кёп такрарланагъан намаз чакъырагъан заманда? Аллагь деген сёздюр. 11 керен. Неге? Неге тюгюл де ол санав Аллагь булан байлавлу. Неге тюгюл де ол эки де санав пайланмайдыр. Аллагьу Таала шу ерде англатмагъа сюе, шу намаз чакъырагъанлыкъ оьзю бир болгъан Аллагьны янындан гелгенин. Субгьаналлагь, бек ажайып тюгюлмю? Аллагь дегенде не гьарплар бар? Алиф, лам, гьа. Уьч гьарп. Аллагь шо уьч де гьарпны танглагъан оьзюне. Шо кюйде ла илагьа иллаллагьны гьарплары да уьчдюр. Алиф, лам, гьа. Булай такрарланмаса деп айтаман. Бир инсан да болмай, ким болуп къалса да, бир уллу жумла къуруп, оьзюню гьакъындан танытагъан, оьзюню атыны ичиндеги гьарпланы къоллап. Гьали биз намаз чакъырманы ичинден санасакъ, янгыз алиф гьарпны нече чыгъа? 47 чыгъа. Кюйню санагъан заманда. Лам гьарп 45 чыгъа. Савлай намаз чакъыргъан заман ичин санагъан заманда. Гьа гьарп буса 20 чыгъа. Барын да къошсакъ, 47-ни де, 45-ни де, 20-ны да, бола 112. Негер булай бола? Бу нени англата? Биз шу санавну маънасын билмеге сюе бусакъ, Къурандан тапмагъа болурбуз. Неге тюгюл де намаз чакъырманы тюшюрген Аллагь, Къуранны да тюшюрген шо Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам юрегине. Къуранда Аллагь деген сёз не ерде эсгерилген биринчилей? Лап биринчилей эсгерилген Фатигьа сураны башында. Бисмилланы ичинде, Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деген заманда. Лап ахырынчы гезик Ихлас сураны ичинде. Ондан сонг гелген Фалакъ, Нас сураланы ичинде Аллагь деген сёз эсгерилмей. Олай болгъанда, лап биринчилей Фатигьа сурада, лап ахырынчылай Ихлас сурада эсгерилген буса, нече сура бар шоланы арасында, къошгъан заманда барында? 112 сура бар. Шончакъы керен эсгериле Аллагь деген сёзню гьарплары намаз чакъырмалыкъны ичинде.